Nyob zoo tsoom mloog sawv daws, ntawm no Ab Kaum Zoo. Kuv yuav los tham hais txog kuv zaj neej neeg, yuav muab coj los khij rau qhov no ua ib qho uas nim no keeb kwm khaws tseg rau qhov no es yog hais tias lwm hnub yus tej me tub me nyuam thiab leej twg ho xav mloog no los ho tau coj los mloog ntxiv mus lawm yav tom ntej. Kuv tsis paub hais tias ho yuav khaws tau ntev npaum li cas thiab. Es yog leej twg ho tau hnov kuv cov dab neeg no no los luag lwm leej lwm tus ces luag tham lwm tus cov dab neeg, ho yog li ntawd Ab Kaum Zoo no ces kuv tham kuv cov dab neeg. Es nej leej twg ho tham nej cov dab neeg no no los ho tham peb ho tau paub thiab peb ho hnov thiab saib yog nyias muaj nyias qhov kev taug ntawm nyias lub neej zoo li cas. Ab Kaum Zoo ces kuv tsis paub hais tias xyov kuv yuav pib ntu twg los mus tiam sis mas kuv tham li qhov kuv nco. Thaum kuv nco tau hais tias muaj kuv lossis yus yog ib tug neeg nyob rau hauv lub ntuj qab plab no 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 ces thaum kuv nco ces peb nyob rau tim lawv hu hais tias ib lub thoom lossis ib lub khaib. Thaum lub sij hawm ntawd kuv nco muaj ib hnub kuv txiv, peb sawv daws nyob pem khaib ces muaj ib tug tub hluas txawm tuaj hais kuv txiv hais tias kom kuv txiv mus lawm tim uas Nais Khej lawv, mus nrog Nais Khej lawv haus coffee thiab lawv hu tias kas fes no na, thiab nim no nrog lawv tham pem no ces sawv ntxov na. Ces kuv txiv muab kuv tus kwv uas yog tus nim no zaum ua ntej ntawm nim no peb peb leeg no na ev ces kuv txiv mus ces kuv tab tom caum caum kev ntag. Kuv cia li xav hais tias cas kuv txiv tsis coj kuv thiab kuv yuav nrog kuv txiv mus no ces kuv cia li caum kuv txiv mus. Kuv txiv tiag tiag mas kuv txiv tsis tau xav coj kuv mus vim tias yus caum kev xwb na. Tiam sis mas caum caum ces txiv kuj ua tsis dhau ces txiv kuj tau coj hais tias mus los mus ces mus txog tid, kuv txiv mus nrog Nais Khej lawv tham haus kas fes lawm. Thaum me nyuam yaus mas yeej txhob puab yom. Ces mus txog tid ces kuv cia li pheej laim ub laim no li lawm, mus txhob puab nkag ub nkag no li lawm ces kuv tseem mus pom uas muaj ob tug thab ham thiab ib tug nais xais lawv zom lub niag xov tooj es pheej ib tug tuaj ib sab mas pheej zom li no. Tus nais xais mas pheej nias ib lub niag liab liab mas nrov tib tib tau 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 tib tib tau no ces yus me nyuam yaus ces yus cia li mus zaum tib pob ntsia. Ces kuv ho yog kuv txiv tus tub thiab ces lawv tsis zoo hais li cas, tsis zoo hais tias me nyuam yaus khiav no lossis li cas tej no thiab no ces pheej kav liam cia kuv ntsia kuv thiab. Ces kuv txiv nrog lawv haus haus kas fes tas ces kuv txiv, lawv tham dab tsi los lawv tham tas ces kuv txiv cia li nrhiav tsis tau kuv ces kuv txiv cia li los tsev. Kuv txiv xav hais tias kuv los tsev lawm no na. Tiam sis mas qhov tseeb tiag ces kuv mus laij tod lawm, kuv mus nkaum tod ces txiv twb nrhiav tsis tau kuv. Saib saib ib chim lig lauj, ntev loo lawm lawm ces kuv thiaj li los saib kuv txiv cas, o, pawg lawm. Lawv twb nyias mus nyias tas lawm ces kuv thiaj li nug lawv, lawv tias, o, koj txiv mus tsev lawm cas koj tseem nyob a? No ces npau kuv taws tiag tiag li. Kuv xav hais tias npab ua li cas kuv txiv cia li tsis tos kuv li. Kuv txiv mas tsis xav tos kuv xwb no mas kuv chim tiag tiag quaj zuj zus xwb. Kuv khiav khiav, thaum ntawd mas peb nyob pem thoob na, khiav khiav los txog pem tsev, kuv txiv tias, koj, cas kuv nrhiav tsis tau koj li es koj mus ua twg lawm mas? Npau tiag tiag li mas kuv quaj zuj zus, kuv cem cem kuv txiv tias, koj tsis xav tos kuv xwb na, kuv mus saib lawv ua tib tib tau toog lawm na. Kuv txiv tias, koj pheej yuav mus txhob puab li lawm ces kuv nrhiav tsis tau koj lawm ne no mas quaj zuj zus xwb mas qhov no kuv nco ntsoov. Thaum yus tseem yau, yus lub siab me me, yus lub siab puv puv mas o, lawv los kuv xav hais tias tej zaum ntshe nej zoo ib yam li kuv thiab. Qhov tseeb tiag yus niam yus txiv yeej hlub hlub yus na. yus ntsawg ntsawg yus niam yus txiv, yuav mus ib qho qhov twg los yeej xav caum yus niam yus txiv mus. Qhov ntawd yog ib qho. Ib qho tom qab no, qhov kuv nco, peb nyob pem khaib, muaj ib tug thab ham tub tub sab li. Es tus ntawd mas pom mos txwv los muab nyiag coj mus muag tas, mus nyiag luag tej khoom tej ub tej no. Kuv nco mas zoo tus ntawd hu ua Nkaj Tswb no, yog xeem dab tsi kuv tsis nco qab lawm. Ces kuv txiv txawm muab khi rau tom tsev mov pem khaib lawm, pem khaib thab ham na. Ces kuv txiv mus nug ces txawm pheej cav kuv txiv thiab, ces kuv txiv npau npau taws ces kuv txiv pheej muab nws ntaus muab nws ncaws. Kuv txiv ncaws ncaws nws ces xyov nws ua li cas ces nws tseem nqe kuv txiv ko taw ces kuv txiv ntog ib teeg. Kuv txiv npau taws tiag tiag, kuv txiv kwv rab phom ka la npe ntej, kuv txiv xuas phom tib phom ntawm nws ko taw. Los nws cav luag nyuj nyav xwb lauj no na. Mas kuv saib mas kuv txiv npau taws tiag tiag li. Ces cov no yog cov kuv nco ntsoov. Ziag no laus lawm es yus niam yus txiv nyob qhov twg, puas yuav tig tau cov ntawd rov qab mus es muab kho thiab lauj, es yus ho rov qab nrog yus niam yus txiv saib zos zoo npaum li cas. Tsoom me tub me nyuam, tsoom kwv tij, ziag no ces yus li kuv na mus nrhiav tsis tau kuv niam, kuv mus nrhiav tsis tau kuv txiv qhov twg los. Muaj ib hnub peb nyob pem khaib, peb nyob cov niag tsev nqeeb tsev nruab xwb. Thaum lub hnub qaij hlo muaj cov niag tshav ntuj ci tuaj ntawm cov qhov nruab tuaj rau hauv tsev. Kuv niam cheb tsev ces muaj cov niag pluas tshauv ya cov tshav ci ntawd ces pom cov pluas tshauv. Ho qhov tsaus ntuj tsis muaj tshav ci ces tsis pom pluas tshauv. Kuv pheej saib cov niag pluas tshauv ntawd kuv pheej muab tes coj mus kov saib puas kov tau puas txais tau, los txais tsis tau. Kuv nco lub sij hawm ntawd muaj ib tug kab quaj puag nram ntsis toos, nws quaj hais tias, Kuv niam, kuv niam, kuv niam. Kuv hais kuv niam hais tias, Niam, es tus kab nrad puas muaj niam cas tus kab nrad nrhiav niam na? Ho kuv twb muaj koj. Cas yus xav hais tias ntshai kuv niam yuav nrog kuv nyob mus ib txhis. Kuv niam plhws plhws kuv taub hau, xav tsis txog hais tias kuv niam yuav muab kuv tso pov tseg puag thaum me me. Tej no kuv nco ntsoov os cov kwv tij, cov me tub me nyuam. Peb nyob pem khaib ces xyov yog ua li cas kuv niam ho tsis xav nyob pem khaib lawm. Kuv niam ho yuav los mus raws kuv tus txiv ntxawm no ces pes tsawg kuv niam yuav los mus. Kuv txiv pheej mus ua thab ham lawm, kuv tij laug los mus kawm ntawv. Ces kuv niam pheej coj kuv mus ua kuv niam luag, mus saib teb lauj, mus them teb lauj, mus nram teb yeeb lauj, tej ntawd. Kuv nco muaj ib zaug kuv ua kuv niam luag, wb mus nram ib daim niag teb, hais tias mus luaj tau es yuav cog me ntsis nplej thiaj tau mov nplej tshiab noj. Kuv niam mus cog tej nyuag dib nyuag ub nyuag no, ces kuv niam pheej nqa rab niam no uas hlau pheej khawb, ho kuv mas pheej mus nce tej yav cav mus tsaj ca xwb. Ua cas Hmoob caum kauv los kuv niam nyo hau ntshis khawb ub khawb no. Hmoob caum kauv ces niag kauv ntawd tseem tsis saib thiab los yog ua cas ces niag kauv dhia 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 los ces kuv saib mas niag kauv dhia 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 ncaj qha los rau ntawm kuv niam tiag tiag ces kuv, Niam, niag kauv, niam, daj daj ntawm koj khiav los ntawm koj os niam. Kuv niam mas tsa los haus ntsia na, o, cov niag aub mas tseem txog puag pem luag teb tab sis niag kauv twb dhia los ti nkaus ntawm kuv niam lawm. Kuv niam tsa hlo rab niag, niam no mas niam hlau ntawd rau ces kauv tib lo dhia rau sab tod lawm. Kuv mas niam luag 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 luag. Kuv niam hais tias, tas tseeb los cas kuv yuav tua tsis tau tus kauv kiag no li me tub, nws khiav los thawj kuv kiag ntag. Qhov no kuv nco ntsoov, kuv mus ua kuv niam luag. Muaj tej hnub kuv ua niam luag wb mus tom peb daim teb yeeb, muaj cov niag ntxias uas nim no ntuj qhua thaum uas tias muab yeeb hlais tag ntawd mas muaj cov niag ntxias taug kev. Kuv maj mam nyas mus, cov niag ntxias ntawd mas maj mam, nws tw mas maj mam tsaj nyuj nyo thiab ces kuv maj mam nyas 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 mus, niag ntxias pheej tsis ya, kuv tib plhaw mus mos niag ntxias, niag ntxias mam li ya plhaw mas kuv maj qhuav tiag tiag. Kuv hais tias niam, kuv ntes yuav luag tau thiab tiag, tab sis qhov tseeb tiag niam yuav tau. Tej no kuv nco ntsoov muaj ib hnub kuv niam wb mus ua teb, es kuv tus txiv ntxawm mam li tshwm pem luag teb los. Kuv xav hais tias yog Hmoob xwb, kuv niam mam qhia kuv hais tias tus ntawd yog peb tus txiv ntxawm. Es txiv ntxawm tuaj, txiv ntxawm mam li hais tias, xav hais tias tej zaum ntshe peb yuav pw nram teb, txiv ntxawm thiaj li tuaj saib nrad no cas yog kuv niam wb xwb. Cas tej no ib vuag xwb es dhau tas lawm os lawv. Ces kuv niam tsis kam nyob pem khaib lawm. Kuv niam pes tsawg yuav los mus caum kuv txiv ces muaj ob tug kwv tij xwb, ces yuav los mus caum tus txiv ntxawm ntawd. Kuv txiv thiaj li ua tsis dhau, kuv txiv thiaj coj peb los mus caum rau tus txiv ntxawm ntawd los mus nyob rau tim lawv hu tias tim Paj Mab zos. Peb los nyob tid, peb cab npua thiab los mas los ib hnub peb thiaj li, kuv nco mas ib hnub los yog ib hnub, ob hnub los yog cas tsis nco qab lawm. Peb los nrog nim no tus txiv ntxawm ntawd nyob, ces muaj ib tug txiv ntxawm nim no nws ho tsis nyob lub zos ntawd, nws khiav rov qab mus nyob lawm lub zos, lub tsev ntawd mas nws ua rau nws tus niam yau nyob. Ces tso lub tsev ntawd no seem ces kuv txiv thiaj li coj peb mus nyob lub tsev ntawd. Thaum nyob lub tsev ntawd lawm ces kuv txiv thiaj li hais tias kom kuv nrog tus txiv ntxawm tus tub hlob thiab es wb mus kawm ntawv nyob rau tim Xis Mis. Ces thaum ntawd lub zos Xis Mis ntawd tus nais khu tuaj tshiab tshiab na. Tus txiv ntxawm coj wb mus ces txiv ntxawm txawm coj wb mus nrog rau ib tug kwv tij ib tug txiv ntxawm nyob thiab. Ces coj mus rau npe, thaum ntawd mas yus txaj txaj muag cuag li ces tus nais khu yuav txais no ces yuav tsum tau yog yus xuas sab tes quav ntawm yus mus xuas tau sab pob ntseg tod no ces lawv mam li kam txais yus. Yus xav xav kawm ntawv thiab mas yus niam ncav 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 nyob ntshai nyob tsam mus xuas tsis tau, tiam sis mas ho mus xuas tau ces thiaj li txais wb kawm ntawv, tiam sis mas muab wb coj mus nrog ib tug txiv ntxawm nyob. Lawv peb cov kwv tij txawm li cas los tsis txhob ua li ntawd nawb mog. Yog yuav ua li ntawd rau ib tug neeg twg, txawm yog me nyuam yaus los nws yeej nco ntsoov li ntawd mus ib txhiab ib txhis. Yuav tsis ua plaub ua ntug, tiam sis mas txoj kev zoo los yeej yuav nco ntsoov, txoj kev ho tias ho ua tau phem los yeej yuav nco ntsoov. Tus txiv ntxawm no kuj tsis phem phem thiab, tiam sis mas yus mus nrog luag nyob ces koj mus kawm ntawv ib hnub los luag hais tias yuav noj, yuav tau mus nrog luag ua, yuav noj luag mov, ces yuav tau mus ev nplej, mus ev pob kws. Tsis nrog luag mus ev nplej ev pob kws los yuav tau mus nrog luag de zaub, de zaub npua, yuav tau mus kwv taws, Ib hnub mas yuav tsum tau ua ib yam xwb xwb li ntag. Mas yus txawm me thiab mas yus tub nkeeg thiab mas nyuaj kawg nkaus li lawm. Mas tus txiv ntxawm kuj cem cem cuag li thiab os na, tab sis mas ho tsis yog cem yus thiab xwb, nws kuj cem nws cov me nyuam tag nrho sawv daws huv tib si ces qhov no kuj yog nyob ntawm nws, peb ces cov me nyuam yaus ces peb tub tub nkeeg ces yuav tau yog cov laus nthe thiab cov laus cem thiab, yeej yuav noj li ntawd tiag thiab. Nyob nyob ces muaj ib hnub kuv txiv ho los tim tsev lawm, ces kuv txiv cov thab ham nyob tom khaib, kuv txiv kom kuv txiv cov thab ham ib tug mus pw zov kuv txiv lub hoob qhov taub. Ces tus ntawd, thaum ntawd kuv tseem me kuv tsis paub cov pas has no kom zoo, ntshe yog tus ntawd tseem txhob puab los yog li cas, nws tseem muab lub tes coj los kov ces o, lub tes tawg hauv qhov taub raug kuv txiv tus thab ham ntawd. Kuv txiv tus thab ham ntawd mas yog ib tug kwv, yog ib co kwv tij xwb na. Raug tus thab ham ntawd tuag lauj, ces lawv thiaj tso neeg mus caum kuv txiv. Lawv thiaj li muab tus thab ham ntawd coj los tham rau tom khaib. Kuv txiv mus txog lig zog lawm, cov nyob ze ces kuj mus ua ntej. Mus txog kuv txiv thiaj li mus nyiav mus quaj txog txoj kev sib hlub, txoj kev ua kwv ua tij, mus qhov twg los sib ua luag. Muaj tej kwv tij ntawd uas nrog kuv txiv es ua dab tsi los niam tuaj zog hlo uas kuv txiv mus nyiav nyiav ces tus txiv ntxawm uas kuv mus nrog nyob ntawd txawm cia li los muab kuv txiv ntaus, ntaus pem thaum kuv txiv quaj quaj. Ces kuv txiv hais tias nim yog kuv txiv cawm lub tes tua, thiaj li tus ntawd thiaj tuag. Ces kuv txiv tsis zoo siab lauj, ces lawv sib hais tom khaib. Ces txawm muab tus txiv ntxawm ntawd nplua me ntsis nyiaj coj los kho kuv txiv no na. Ces tas li ntawd ces kuv tsis paub lub li na. Ces tus txiv ntxawm ntawd los txog tsev ces tus txiv ntxawm txawm los hais hais tias, kuv niam tij laug uas yog tus txiv ntxawm tub ces hu ua Pov Lauj, ho kuv ces kuv tsis yog kuv txiv tus tub ntxawg na, tab sis mas ib txwm ces ntshe kuv txiv yeej hlub hlub kuv ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd hlub hlub kuv ces nkawd xav hais tias ntshe tsis muaj kuv tus kwv thiab cov yau lawm no ces nkawd tseem muab kuv hu ua me ntxawg. Ces kuv lub npe hu ua Ntxawg. Nws txawm hais tias Pov Lauj mas nyob los tsis ntiab, mus los tsis cheem, tiam sis Ntxawg no mas tsis pub nyob lawm na. Yuav tsum tau khiav tawm hauv kuv lub tsev no mus, tsis pub nyob lawm. Txawm li ua li lawv ua movie, txawm muab sau nra tiag thiab lais no na. Mas lawv lub sij hawm ntawd kuv nyob ib lub zos, kuv mus kawm ntawv rau ib lub zos. Kuv tsis paub ua li cas, kuv nqa kuv cov nra ntawd, kuv cov pam ntawd, kuv quaj quaj. Kuv rov qab los rau tim tsev kawm ntawv, kuv ho yuav los tsev los kuv ib leeg tsis tau luag. Txoj kev nqes los nram Naj Peeb los rau tim Paj Mab zos muaj ob peb ntu hav zoov mas tsis tau luag, txias txias cuag li. Yus me nyuam yaus xwb mas tsis tau luag kiag li. Ces kuv cia li los txog pem nim no ib co txiv ntxawm uas nim no nyob ze rau tom tsev kawm ntawv sab tom no. Peb lub tsev kawm ntawv mas nyob kiag saum caj qaum roob uas lub roob xi mis ntawd nqes los mus. Kuv txawm los zaum pem quaj quaj ces ib tug niam ntxawm uas yog kuv txiv cov kwv ntawd, nws tus ntawd mas yog tus niam hlob. Nws tuaj pom ces nws thiaj tias, Me tub, cas koj quaj quaj dab tsi ntawm koj es yog ua li cas na? No ces kuv thiaj tias, Niam ntxawm, lawv tsis pub kuv nrog lawv nyob lawm es kuv tsis pom qab nyob qhov twg. Kuv xav hais tias kuv yuav mus tsev los kuv tsis tau luag. Kuv paub hais tias mus li cas mus ntag, tab sis mas kuv tsis tau luag es kuv los txog qhov no kuv tsis paub mus es kuv thiaj quaj. Tus niam ntxawm ntawd thiaj li tias, Me tub, thaum no ces zoo li kuv tsis nco qab hais tias kuv niam twb tuag tas los tsis tau ces tus niam ntxawm ntawd thiaj li tias, Me tub, koj txhob quaj. Kuv muaj ib tug tub thiab xwb es koj los nrog kuv tus tub ua luag. Nws muaj cov niag muam coob coob os, tsis tau khwv tsis tau ua dab tsi li os, es koj los nrog Xeem ua luag. Xeem yuav mus tua noog, yuav mus nram teb tej ntawd ces Xeem ib leeg xwb, ces koj los nrog Xeem nawb, es koj los nrog peb nyob. Kuv thiaj li hais tus niam ntxawm ntawd es nej puas kam kuv nrog nej nyob tiag mas? Tau los mas, koj tsis tham npaj dab tsi li os, cia li los nrog peb nyob xwb os. Kuv thiaj li mus nrog tus niam ntxawm lawv nyob. Lawv cov muam coob coob os, kuv mus ces kuv tsis tau khwv li thaum kuv nyob tid. Lawv mus teb los kuv nrog lawv mus teb. Kuv tau muaj sij hawm kawm ntawv, tau sij hawm nyeem ntawv. Vas xaum vas thiv tej thaum kuv tau los mus tsev, kuv xav los mus tsev kuv los mus tsev, kuv tsis xav los mus tsev los kuv nrog cov muam mus ua teb. Muaj ib qho mas kuv nco ntsoov, kuv ob tug muam, zaum no nkawd nyob rau sab Thaib teb, xyov nkawd puas nco lawm, tab sis kuv nco tsis tau, kuv chim tsis tau cov Hmoob ntawd cov ntsej muag. Kuv paub hais tias cov ntawd yog ib co Hmoob Lis, tiam sis thaum ntawd kuv tseem yau yau, kuv chim tsis tau hais tias yog leej twg xwb. Yog kuv chim tau no, kuv sim saib seb cov ntawd cas thaum ntawd lawv yuav ua li ntawd rau kuv. Kuv muab coj los piav qhia rau nej, ob tug muam ntawd nyuam qhuav hlob hlo. Kuv tsis nco hais tias ho hlob npaum li cas, tab sis mas nkawd tseem ntshai hluas nraug. Lub as thiv ntawd peb mus ntaus nplej nyob rau nram nim no Huab Dees, ze ze lawv lub zos Hmoob Lis, nram lawv lub pas qhov cawv. Ces peb tug muam thiab kuv xwb, kuv mus ua lawv luag, peb mus ntaus nplej ib hnub tsaus ntuj. Tus muam hlob ces lawv tsis ntshai hluas nraug, tab sis ob tug muam yau mas txawm tsis tau nto hluas nkauj ces lawv ntshai hluas nraug cuag li. Tsaus ntuj ces hluas nraug txawm tuaj lauj, ces tus muam hlob ces tsis ntshai ces nkawd txawm mus pw txawv chaw lawm, ces tsis muaj teeb meem. Tiam sis ob tug muam yau ces nkawd ntshai ces nkawd txawm los muab kuv tuaj nruab nrab lauj, ib tug tuaj ib sab. Hmo ntawd mas ua rau kuv tawm hwv ib hmo, nyuaj kuv tiag tiag li. Kuv twb pw hauv los cov hluas nraug lawv txawm los ua nim no miv, ua miv ua nas sab nraud thiab mas ib sim mas ib ib a a ib ib a a ib hmos mas kuv mas tawm hwv lug xwb. Kuv thov thov lawv tias thov los kuv ua tsis tau pa lawm lauj, vim tias ua li ntawd ces ob tug muam ntshai ces ob tug muam tsis yog muab kuv khawm tuaj nruab nrab xwb mas tawm hwv sov kuv tiag tiag li, kuv nco ntsoov laus li no. Los vim yog kuv ob tug muam ntawd tseem me me es tseem tsis tau nto nkauj. Tej zaum cov Hmoob ntawd kuv ob tug muam ntawd ho tsis nyiam thiab, ces nkawd muab kuv ua chaw ti. Los kuv tsis paub li cas ces kuv ua ib qho chaw rau nkawd ua chaw tso pa thiab. Xyov zaum no kuv ob tug muam ntawd puas nco qab lub sij hawm ntawd lawm thiab. Es kuv tham li cov kuv nco li no muaj ntau yam tshwm sim rau yus lub neej, es kuv lam muab coj los piav pem ua kev lom zem li no coj los tham qhia hais tias zoo li ntawd. Mas tsoom kwv tij, tsoom me tub me nyuam leej twg ho xom cai los mloog, kuv tsis kheev muab cov no coj los tham. Yog nej tham, yog nej ho mloog los nej ho paub thiab. Kuv nrog tus txiv ntxawm ntawd nyob nyob ib hnub, peb mus kawm kawm ntawv, ua li cas tsaus ntuj peb los txog, kuv txawm pom ib tug poj niam ev tau ib tug me nyuam los sawv nram qab khav. Ces tus niam ntxawm hlob thiaj li, kuv thiaj nug tus niam ntxawm hlob hais tias, Es tus ntawd tuaj saib peb los yog li cas no niam ntxawm? Niam ntxawm hlob hais tias, Tsis yog, yog koj txiv ntxawm niam yau os. Kuv thiaj tias, Ua, Es txiv ntxawm twb muaj ib tug niam yau lawm es tseem ho yuav dua ib tug ua niam yau thiab los? No ces niam ntxawm hlob hais tias, Yuav los mas, kuv thiaj los tsev, thiaj li los nug kuv txiv lawv thiaj tham qhia rau kuv hais tias tus ntawd yog tus uas nim no kuv txiv kom tus txiv ntxawm nkawd mus hais rau kuv txiv vim hais tias kuv niam tuag lawm. Ces nyuam qhuav mus txog mus hais, kuv txiv piav na, nyuam qhuav mus txog mus hais xwb, ces tus niam ntxawm yau ntawd txawm hais rau kuv txiv lub siab mas kom coj tus nim no uas kwv mus nrog kuv txiv hais, tus ntawd mas lawm kwv ntawm kuv txiv lawm os, kom mus nrog hais poj niam no los mas. Tab sis mas mus txog ces ntshe tus kwv ntawd txawm ho nyiam tus poj niam ntawd lauj. Ces pib hais ces tus ntawd txawm hluas ho kuv txiv laus zog lawm ces tus ntawd txawm hais tias, Nyias laus nyias lawm ces nyias muaj me tub me nyuam ces cia nyias nyob nyias. Hais li no xwb os. Ces tus txiv ntxawm ntawd txawm tias, Ob, tij laug lauj, nws tib koj laus lawm lauj, ces tsis tau lauj, niam lus ces tag li ntawd lauj no na. Ces cia li tsis hais li lawm no na, raws li kuv txiv hais os. Ces kuv txiv cia li pw ntawm txaj qhua, lawv puas chaw ces kuv txiv cia li pw ntawm txaj qhua ces kuv txiv niag ncaj kuv txiv cia li pw kuv txiv. Tiam sis ib ntsis ces tus txiv ntxawm ntawd txawm cia li mus tham tus niam no niam ntxawm ntawd lawm ces ib hmo tag kis ces cia li los tsev xwb. Tiam sis kuv txiv los tsev ces kuv txiv niag ncaj, ho tus txiv ntxawm ntawd ces nws twb muaj ob tug poj niam lawm ces nws cia li los muab nws rab phom ka la npis coj los pauv tau ib daim nyiaj ces nws cia li mus hais tus ntawd los ua niam ntxawm. Mas kuj tau tus ntawd los ua tus niam ntxawm ntawd na, los muaj ib pab kwv nrog tus kwv tij uas xeem ntawd, lawv tau ib pab kwv tij coob kawg thiab. Mas kuv muab coj los tham qhov no, cas tsis yog hais tias yuav npau taws ua plaub ua ntug ntawd no tsis yog yus lub. Tiam sis mas yog ua kwv ua tij, yog zoo li no no nej ho nrog xav li cas thiab? Ntshe yuav tsis tso siab rau ib tug twg kiag li na, yus cov kwv tij yog sib pab zoo li no xwb na no na. Mas kuv muab coj los tham li no, no yog ib sab lus xwb, yus ho tsis paub sab tod ho yog zoo li cas. Yus tsuas tham yus sab hais tias li yus hnov xwb, tej zaum nws kuj ho yog muaj txawv li cas tej ntawd los yus tsis paub. Cas tsis yog yuav tham ua plaub ua ntug, tham ua ib qho pa vaj cia xwb. Es yog hais tias yus tej kwv tij sib hlub, thov kom sib hlub tiag. Luag tus txom nyem luag twb txom txom nyem, twb tsis muaj tus ntxiv tus ntxhua, es yus twb muaj fwb lwm fwb, es ua cas yus tseem ho yuav muaj lub siab zoo li no thiab no? Es yog luag ho ua li ntawd rau yus ne, yus puas zoo siab thiab? Ntshe yus yuav chim chim thiab os. Mas kwv tij, nyias muaj nyias siab nyias ntsws, lo lus nyias muaj nyias, lub siab nyias coj nyias. Tsoom kwv tij sawv daws, kuv muab coj los tham li no qhia rau peb sawv daws ua ib qho npau hias, ua ib qho paub vaj cia. Zaum no muaj YouTube li no ces zoo muab coj los tham li no. Ua li cas kuv ho tau txiav txim siab hais tias muab coj los tham? Vim hais tias tej zaum yus tej me tub me nyuam kuj tsis xom tais mloog, tiam sis nyob tsam lawv muaj tej tug me xeeb ntxwv tej ntawd lawv ho xom tais mloog ne. Yog peb tsis muab coj los tham ces zoo nkaus li peb tej pog tej yawg, zaum no li peb na, yus twb xav paub hais tias thaum kuv pog kuv yawg lawv na, lawv khiav puag pem Suav teb los na, lawv khiav li cas li cas los na, muaj dab tsi no, ces yus tsis paub yus tsis hnov li. Mas yog li no thiaj li muab cov no coj los tham rau qhov no. Ces kuv muab tham zoo li no, ib taws tom ntej ib taws rov tom qab. Ok, qhov ib taws rov tom qab tom no no mas kuv yuav muab tham hais tias lawv ib sim neej, nej txhob ua li kuv. Zaum no lig lig rau kuv cuag li, ua cas lig? Thaum peb los nyob rau tim paj mab zos, es kuv mus kawm ntawv nrog rau tus txiv ntxawm ntawd nyob los na, kuv rov qab los txog tsev. Thaum ntawd kuv niam muaj ib tug, nws xeeb ib tug me nyuam uas yog yau kuv tus kwv uas zaum ua ntej ntawm no. Thaum no kuv tus kwv ntawd tseem noj mis. Ces kuv niam xab xab cuag li kuv niam zaum saum txaj xwb. Kuv niam nco nco kuv, kuv mus kawm ntawv lawm kuv los kuv niam nco nco kuv, kuv niam hais kuv hais tias, Me tub, koj los saum no kuv puag koj, kuv nco nco koj me tub. Kuv ntshai ntshai kuv niam, kuv tias, Kuv tsis kam los. Cas kuv yuav khuv xim ua luaj li. Xyov thaum kuv niam puag kuv zaum kawg yog zaum twg. Cas zaum ntawd kuv tsis mus rau kuv niam puag es seb puas yog zaum kawg yog zaum ntawd. Es kuv cia li tsis tau mus rau kuv niam lub xub ntiag ib sim neej li lawm. Kuv tsis tau mus nyob kuv lub niam lub xub ntiag hais tias seb xyov li cas uas thaum kuv tseem noj kuv niam lub mis. Ces kuv cia li rov qab mus kawm ntawv. Kuv mus kawm ntawv muaj ib tag kis, muaj ib tug txiv ntxawm tuaj, peb tseem tab tom kawm ntawv. Tus txiv ntxawm ntawd tuaj txog ntawm tsev kawm ntawv, nws qheb hlo qhov rooj, nws cia li hais tias, Ntxawg, kuv tuaj coj koj es koj niam tuag lawm os. Lawv ua cas tos kuv nco, kuv cia li tsa suab hlo quaj hauv tsev kawm ntawv. Kuv yuav nco kuv niam, kuv hais tias, Kuv niam, ua cas koj cia li tuag lawm es kuv puas nrog luag muaj niam lawm os? Tus txiv ntxawm ntawd thiaj li hais nais khu, nais khu thiaj li tias yog nws niam tuag lawm ces koj coj mus. Nws thiaj coj kuv wb khiav khiav los txog tim tsev. Thaum kuv nco kuv los txog, lawv twb muab kuv niam tu zam tag, kuv niam twb pw lawm. Los txog yus me me yus twb tsis paub ua li cas, yus tsuas ntsia ntsia kuv niam xwb twb tsis paub mus quaj. Ua cas yus twb tsis paub hais tias yus niam tuag, yus tseem mus nrog lawv ua si, twb tsis paub hais tias yuav nrog niam nyob li cas. Kuv twb tsis nco qab qhov ntawd tias kuv ua li cas li lawm, tshuav kuv tij laug xwb. Muaj ntau yam rau teeb meem tshwm sim rau thaum hais tias kuv niam tuag ntawd, es muaj dab laug lawv tuaj sib hais ntau tsav ntau yam, kuv twb tsis paub, kuv tij laug thiaj li paub xwb. Es kuv muab coj los tham tej ntu tej ntu li no, tsoom mloog sawv daws, koj ne koj nco txog koj lub neej ntu li cas, los yog koj yeej nco ua ntu zus tsis muaj ib qho twg ploj kiag li. Ho kuv ces muaj tej ntu kuv tsis nco li lawm, kuv tsuas nco tej ntu li no xwb. Mas kuv muab coj los hais rau nej, lub npe hais tias niam, lub npe hais tias txiv. Ziag no nej niam nej txiv, yog koj tseem muaj hmoo, kav tsij hlub koj niam koj txiv, kav tsij nrog koj niam koj txiv hais lus. Txawm zoo li tus niag poj ruam los yog koj niam, txawm zoo li tus niag yawg ruam los yog koj txiv, koj yog koj niam koj txiv li roj li ntshav tiag tiag, tsis yog hais tias muab av puab tawm los, yog lawv roj lawv ntshav puab tawm los. Qhov no yog qhov tseeb, xyov thaum ub luag puab li cas los kuj tsis paub, tab sis yog nyuam qhuav muag pom yog yus niam yus txiv puab yus tawm los. Tsoom kwv tij tsoom mloog, yog koj tsis mus rau koj niam koj txiv, muaj ib hnub, yeej yuav tsum muaj ib hnub xwb, ces koj yuav nrhiav tsis tau koj niam koj txiv hauv lub ntiaj teb no li lawm mog. Peb yeej yuav tsis plhis. Muaj ib hnub kuv mus rau ib lub ntees tuag, kuv mus pom ib tug yawg Zoo li nws yog Hmoob Lauj los Hmoob dab tsi kuv tsis nco qab lawm. Tiam sis cas kuv nyob tom no saib cas nws tau kiag kuv txiv lub ntsej muag, nws tsis loj tsis siab, saib ces yog kiag kuv txiv ntag. Ua cas kuv lub kua muag poob nthav, kuv tias, Ua, puas yog kuv txiv tiag tiag na tus ntawd na? Kuv nam zog mus ti kiag, kuv mus saib, saib ze los yeej tsis txawv ntau li thiab ntag. Kuv lub kua muag poob nthav, kuv thiaj tias, Tus txiv ntxawm, koj yog Hmoob dab tsi? Kuv thov hu koj ua txiv puas tau? Thaum ntawd kuv twb npov tsis tau kua muag lawm. Tus txiv ntxawm ntawd hais tias, Tau kawg mas me tub, a cas koj yuav hais li ko es koj yog leej twg? Kuv thiaj hais tias, Koj yuav tsis paub kuv, kuv txawm hais los koj tsis paub kuv. Tiam sis kuv qhia rau koj hais tias, koj tau kiag kuv txiv lub ntsej muag, tau kiag kuv txiv lub cev. Tiam sis mas thaum kuv hais lus rau nws, nws teb kuv ces tsis yog kuv txiv lub suab lawm, nws txawv kuv txiv lub suab. Nws thiaj li hais tias, Tau kawg me tub, yog kuv zoo li koj txiv ces kuv zoo siab lawm mas koj hu kuv los tau. Tiam sis dhau wb tham tham ces dhau li ntawd ces kuv nrhiav tsis tau nws lawm. Tham tham ces ho tsis nco qab sau foos thiab, nim no tiv toj saib yog li cas ces tsis tau ces tsis nrog kuv tsis ntsib nws li lawm, xyov yog nws tseem nyob los nws nyob qhov twg li lawm. Mas kuv hais no rau neb, hauv lub ntiaj teb no tsis muaj ib tug zoo li koj txiv nawb mog. Txawm muaj ib tej tug muaj tej tso zoo li ntawd los nws yeej txawv lawm. Yus txiv pab yus yeej tsis yuav kom yus them. Yus txiv nrog yus nyob, yus txiv cem yus ib los, los yus txiv qhia yus ib los, zoo yus siab tshaj. Tsoom me tub me nyuam, tsoom kwv tij, ho hais rau li yus niam, kuv muaj ib tug txiv ntxawm, nws tseem me me, nws txiv tuag, ho tso nws tseg rau nws niam. Ces nws niam ho khiav mus ib rog tom ntej, thaum ntawd nws tab tom ntxeev npawb npho uas tsis paub dab tsi kiag li. Nws niam cia li muab nws tso tseg, nws niam cia li khiav mus caum Hmoob lawm. Nws niam muab nws tso rau ib tug nws tus pog, noj tus pog lub mis loj hlob, es nrog nws ib tug txiv ntxawm sib txeeb mis noj loj hlob xwb. Ib txwm peb nyob ua ke ces nws yeej tsis muaj txiv, nrog niam ntxawm txiv ntxawm nyob xwb. Yog li ntawd thaum nws tuaj txog rau teb chaws Amelikas, nws thiaj taug tau nws niam moo, nws thiaj li coj nws tus txij nkawm thiab nkawd thiaj mus saib nws niam. Muab hais mas txaus tu siab kawg nkaus thiab, seb leej twg puas paub tu siab xwb. Nws mus saib nws niam es xav hais tias mus txog tus, xav hais tias tus ntawd ntshe yog kuv niam, los lawv hais tias tsis yog, koj niam nyob pem. Mus mus tej tus zaum ua paj ntaub, xav hais tias tej zaum kuv niam yog tus ua paj ntaub ntawd, los lawv hais tias tsis yog, koj niam nyob pem. Mus mus es rau puag pem hauv zos es mam li mus ib tug pog laus laus, mam li tias koj niam yog tus pog laus ntawd. Ntuj, txawm li cas los xij peem, tus laus laus, tus ruam ruam dab dab tuag los yog yus niam, yus mus pom ntshe xyov yuav cas zoo siab. Kuv thiaj li hais rau tus txiv ntxawm ntawd hais tias, koj muaj hmoo kawg, yog koj muab xav hais tias koj niam tsis hlub koj, koj niam tsis tu koj, koj tuag ces koj twb tuag lawm. Koj nyob ua ntsuag, muab koj laim kiag tseg no ces koj yuav tu siab. Tiam sis koj ho muab xav li kuv ne, Es zaum no na, koj mus saib tau koj niam, koj mus pom koj niam, es kuv puas mus saib tau kuv niam? Kuv puas mus pom kuv niam nyob qhov twg? Txawm hais tias yuav zoo li ntawd los ntshe kuv yuav mus zam txim rau kuv niam. Nws yog kuv niam tiag tiag, kuv yog kuv niam roj ntsha. Kuv niam yug kuv los muab txoj sia pauv kuv tawm los, yog kuv niam tiag tiag. Yog kuv mus pom ib pliag tias yog kuv niam xwb ces tseem zoo kuv siab lawm. Tsoom kwv tij, nyob rau 2018 no, kuv thiaj li coj kuv ob tug kwv tij no, tus tuav tsab ntxuaj no yog kuv tij laug, tus zaum ua ntej no yog kuv tus kwv, kuv yog tus nruab nrab. Kuv thiaj li hais kuv ob tug kwv tij no hais tias, cia kuv coj kuv tij laug los es peb mus saib niam. Ua cas ntsia los txog ntsia puag pem lub roob nyuaj ua luaj li, los xav hais tias kuv niam nyob pem. Sim mus saib seb ib zaug hauv lub neej, tsuas yog puag thaum me me xwb. Peb peb kwv tij thiaj li tsoo kwj ha, peb thiaj li mus txog. Ua cas hav zoov tsaus nti xwb os tsoom kwv tij, es pom ib pawg pob zeb xwb. Cas yuav mus nrhiav tsis tau, yuav tsis mus pom hais tias zoo li tus txiv ntxawm ntawd ib tug niag pog laus zaum tib pob ntawd hais tias tus ntawd yog koj niam no lawm. Es zaum no nej niam nej txiv tseem nrog nej nyob, kav tsij hlub nawb mog. Muaj ib hnub twg nej yuav mus nrhiav tsis tau nej niam nyob qhov twg lawm os, nej yuav mus nrhiav tsis tau nej txiv nyob qhov twg, ces ib tiam yuav dhau ib tiam, ib tug yuav dhau ib tug, tiam sis yuav sib hlub yog thaum peb tseem muaj txoj sia nyob xwb os. Yuav sib pab, yuav sib tshua thaum peb tseem muaj txoj sia nyob xwb. Thaum twg txoj sia tu lawm ces yeej zoo tib yam nkaus li, tib txoj kev li xwb ntag. Mas yog li no, kuv thiaj muab kuv zaj neej neeg no piav tham los mus li no rau hauv no. Yog nej leej twg ho hnov ho mloog los tshuav koj, koj ntshaw dab tsi, koj npaj li cas, ho yuav tau ua koj zaj. Txhob cia pheej tos, yuav tos kom muaj nyiaj, tsis muaj ib hnub muaj nyiaj. Koj ntshaw li cas kav tsij ua ntag. Kuv ces kuv twb ua li qhov kuv ntshaw lawm. Kuv muaj txoj kev npau suav hais tias thaum kuv niam tuag tas, tau kuv tij laug sab tom no nrog kuv txiv khwv rau kuv tus kwv yau no thiab wb noj. Peb sawv daws txom txom nyem. Puas muaj ib hnub twg es kuv yuav pauj tau tej txiaj ntsim no rov qab rau kuv tij laug? Ntshe yuav tsis muaj ib yam dab tsi, ntshe yuav pauv tsis tau lawm, los pauj tau. Kuv thiaj xav tau hais tias yog kuv yuav muab ib qho dab tsi rau nws ces kuv yuav muab tsis tau, tab sis cia kuv coj nws, wb los mus saib niam, wb los mus ncig ua si ib lwm, es kuv mam li yog tus take care nws li kuv take care tau. Los kuv twb ua tsis tau txhua yam rau nws li nws lub siab ntshaw. Tej zaum muaj ntau yam nws twb xav tau tiam sis mas kuv twb ua tsis tau, los tej zaum nws yuav tsis tu siab rau kuv thiab. Txhais tau hais tias kuv twb ua tau li kuv ua, kuv coj nws los mus ncig ib lwm thoob plaws. Yuav tsis thoob tab sis ncig ib lwm lawm li qhov kuv coj tau nws los mus. Ces peb kwv tij no thiaj li los mus ncig ib lwm hauv Nplog teb rov qab los. Tam sim no peb muaj hnub nyoog lawm nawb mog, kuv tij laug los yeej muaj hnub nyoog lawm, kuv los 50 tawm xyoo lawm. Es muab coj los tham li no, ua kev lom zem li no rau hauv no. Kuv mam li tham txuas ntxiv ntawd mus rau yav tom ntej seb muaj dab tsi. Kuv tham li no xwb, leej twg ho xav mloog txuas ntxiv seb kuv muaj kuv zaj dab neeg, zaj neej neeg txuas ntxiv li cas tej ntawd no los nej ho sib cog caum kuv thiab mus rau zaj